Kudrat dan iradat menjadikan wujud, menjadikan zat Allah juga bila. Ya? Karena buat kudrat Allah wujud, pahana. Kanyan bekasan daripada kudrat dan iradat. Menyatakan berlaku kudrat kepada yang wajib, berarti kudrat dan iradat itu menjadikan zat Allah. Kudrat dan iradat setengah daripada sifat yang memberi bekas, yang wujud diadamkan, dan yang adam itu diijadkan. Maka yang wajib itu yaitu yang tiada menerima melainkan wujud jua. Jika takluk keduanya dengan mengadakan, maka ia telah ada. Maka lazim baginya tahsilul hasil. Dan jika takluk keduanya dengan mengadamkan dia, maka tiada menerima adam sekali-kali. Dan yang mustahil itu, yaitu yang tiada menerima wujud, jika takluk keduanya dengan mengadamkan dia, maka ia sudah makdum. Dan yang demikian itu tahsilul hasil. Kudrat dan iradat takluk kepada segala yang mungkin. Kenapa balik? Kudrat dan iradat takluk kepada segala mungkin. Pakon hana takluk kudrat dan iradat itu kepada wajib, mustahil, harus. Kenapa? Kenapa? Kudrat dan iradat itu takluknya kepada yang mungkin saja. Gekul ya ulama, kudrat dan iradatnya hanya takluk kepada wajib dan kepada yang mustahil. Artinya hanya takluk dengan yang wajib dan mustahil pada zat Allah. Pakon. Pakon. Karena kudrat dan iradat itu adalah bagian daripada sifat yang memberi bekas. Kudrat dan iradat adalah sebahagian daripada sifat yang memberi bekas. Karena makna kudrat kanya sifatun tu'asiru bihal mungkin, makna kudrat. Mana kudrat? Ulang tu tak kalau lungkun. Tak kalau lu awal. Kau mana aku tak kuasa. Hai, biar lu lagi konya. Makna kudrat sifatun tu'asiru bihal mungkin. Tabuh sifat yang memberi bekas dengan sifatnya kepada yang mungkin. Begitu juga iradat. Begitu juga iradat. Maka kudrat dan iradat itu adalah dua buah sifat yang dua buah sifatnya berbekas kepadamu mungkin. Maka dua buah sifat yang berbekas kepada mungkin, mana berbekas kepada mungkin? Yang ada ditiadakan, yang tiada
diadakan. Makanya fungsi kudrat dan iradat dikala dabuah kepada mungkin yang na gupuhana, yang hana gupuna, yang na gupuhana. Yang ubi ayo nya bekasan daripada kudrat dan iradat. Yang bekasan daripada kudrat dan iradat. Munya mana? Yang nang kampung lah. Biar tulis. Bukan menyangka tinggi tak apa ni. Dalamnya ulang. Nyata kali dah ikut kapelunggo kalam tau janah pelunggo kan. Kudrat dan iradat takluk kepada segala mungkin. Untuk ilmu takluk kepada wajib, mustahil, harus. Kudrat dan iradat takluk kepada mungkin. Dukun le ulama, kudrat dan iradatnya hana takluk kepada wajib, mustahil, harus. Yang kebegahnya jadak mana kebegah kata kau ni? Pakong kebegah lagi yang timbul tanda-tanya. Wate kebegah ikut kudrat dan iradat takluk kepada mungkin. Pakon cuman kepada mungkin. Pakon hana takluk kudrat kepada wajib, mustahil, harus. Maka seolah-olah oleh ulamanya berjawab dijawab pertanyaan pakon kudrat dan iradat itu cuma takluk kepada mungkin, hana takluk kepada wajib, mustahil, wajib dan mustahil harus yang harus di tak mau mungkin ya kan, ada tekan harus maka tak mau mungkin gekun hanjut kudrat dan iradat takluk kepada wajib, mustahil, pakon. Karena kudrat dan iradatnya sifat yang berbekas kepada mungkin. Bagaimana berbekas? Dengan kudrat dan iradat yang hana gupuna, yang na gupuhana. Jadi bekas daripada kudrat dan iradat itu adalah mungkin. Bekas daripada kudrat dan iradat itu tiadalah mungkin. Munyunyan bekas daripada kudrat dan iradat berbekas kepada mungkin pada mengadakan dan mentiadakan, maka menyatakan bak wajib dan mustahil berlaku mungkin. Sungguh ujung untuk tahsilul hasil. Tahsilul hasil. Bagaimana tahsilul hasil? Menghasilkan yang sudah hasil. Nampak? Menghasilkan yang sudah hasil. Nampak dah? Hana. Menghasilkan yang sudah hasil. Nampak dah? Hana. Ini kita dah nyocit. Atak kali pergi ego. Kaluh kalagak kali. Udah dia begitu tu. Kepulak kaget, kesempurna. Maka hanalip ada pakon gukun tahsilul hasil. Buka wajib ba Allah Taala telah tabuh jiu wujud. Zat Allah ka wajib wujud. Karena zat Allah kan
dan zat Allah yang cipna. Mendakun tu berlaku kudrat dan iradat kepada adanya Allah. Kepada adanya Allah. Fungsi kudrat dan iradat berbekas. Berbekas. Berarti tak ada juga banyak. Kudrat dan iradat menjadikan wujud, menjadikan zat Allah juga pilih. Karena buat kudrat wujud Tuhana kanyan bekasan daripada kudrat dan iradat menyatakan berlaku kudrat kepada yang wajib, berarti kudrat dan iradat itu menjadikan zat Allah. Menggolong nazat Allah kanya ujung ni menggolong nazat Allah je kedipujud oleh kudrat dan iradat. Kepa guna dalam kudrat dan iradat sementara zat Allah cipna. Budah kudrat dan iradat ya pegat zat Allah yang kanan itu adalah tahsilul hasil. Pegat atas kali. Nah, faedah. Ana. Berlaku kepada mustahil. Yang mustahil Allah Ta'ala. Cuba. Hati pun mustahil Allah Ta'ala wa perubo dah cikun darbo. La ilaha illallah. Hadis. Tipu yang mustahil Allah kan. Mustahil Allah Ta'ala itu hadis. Budah kudrat dan iradat. Gejak perhana. Bukan berbekas pun. Nyonya yang dua dah dasar. Makna kudrat dan fungsi kudrat dan iradat berbekas kepada mungkin. Berbekas kepada sesuatu. Takun tu jenak fungsi kudrat dan iradat adalah mentiadakan hadis, mentiadakan baharu pada Allah. Mentiadakan baharu pada Allah. Nah, faedah. Hana pakat Allah cik hana baharu. Allah cik hana baharu. Jadi hana butuh le kepada kudrat dan iradat yang jak perhana baharu. Menyebutkan dalam kudrat dan iradat jak perhana baharu Allah sungguh tahsilul hasil jak perhana ada hana. Jak perhana ada hana. Ada hana budak tu tak perhana tu pulang. Tak hana. Yang mana ada cakap budak jak puji tengok ke pulau. Maka timbul tahsilul hasil. Maka dikala tahsil hasil anali faedah. Maka ujungnya tidaklah kudrat dan iradat itu takluk kepada wajib dan mustahil. Nampak? Karena sesuatu yang wajib Allah. Sesuatu yang wajib Allah. Iji ubah Allah wajib wujud. Iji kan Allah wajib hayat. Iji hana bandakan ka wajib Allah Ta'ala nyoka ka permanen nyo hana le tawar menawar. Wajib wujud ba Allah Ta'ala, wajib hayat ba Allah Ta'ala.
Mamanya memang ka wajib wujud ke pula. Wujud juga tu. Memang Allah ka wajib hayat, wajib hidup ke pula. Kan ke pula pudek lah yang kan hasil menghasilkan yang sudah hasil, menghidupkan yang sudah hidup. Nampak lah. Nampak lah. Maka tidak takluk kepada yang wajib. Yang mustahil ba Allah, yang mustahil ba Allah hanya terima wujud, hanya terima wujud. Allah wajib basar, mustahil budak. Bantakeun mustahil budak. Nah budak ba Allah nana? Hei mustahil, hanjeutna. Nah boleh untuk pahana mati kodu. Budanya kepelam jika mustahil budak Allah Ta'ala sejana, maka hana butuh le kudrat dan iradat untuk jak pahana tiga tu ada yang mustahil, tidak menerima wujud. Yang mustahil itu tidak menerima wujud, maka tidak perlu untuk diadamkan. Yang wajib itu memang tidak menerima adam, maka tidak perlu untuk diwujudkan kembali. Maka oleh sebab itu timbullah satu kesimpulan yang bahwa kudrah dan iradah itu tidak takluk kepada wajib dan mustahil. Yang ada Hanafika juga.